Ini saya perkenalkan dulu nih. Ini namanya buah dari Australia, Austria. Kemudian ini dapatkan dari Chef. Ya. Ini teman-teman saya waktu SD, mereka bareng sama saya. Mereka gede besar di Cimahi.